Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Good evening. Good evening. Tia Konyak ngao chai pai ngo kukhai ma. Tia ba English ang yo na Amis hadu kie. Mix ngao bani yo. Hang ne shi bani meng ma hadu ya. New York ma yang ya pa yo nga ba na kukhai. Only youths. Itu karne Nagamese aro English mix ko bani bi janai di ase. Aro moi khan lamba preach kurishe koile bi nin lagi jai na, mon bore hoi jai, achi lagi jai. Etu karne aji toh just 5 to 10 minutes karne moi kotha kuribole ase. Etu karne apni khan sob la attention toh yate thaki dibi de, moi etu bi request kuri ase. Because moi khan bishi lamba kotha kurishe koile bi moi khan nin lagi jai na, etu bi ekta napuncha nishina na, sin nishina, moi khan blessing receive kuribole napare etu na. Etu karne khata ekta kobo, apni khan sob bi hunibi, enia na moi khan sob bi yate para blessing loi na church na bahar jabole karne enia request kuri ase de. I hope we can all do that. Paribo na? Thank you. Okay. Alright. Bhal pa huni ase na moi na? Moi ketiaba awaz bishi komti hoi jai de. Moi ketiaba let me know na, okay? Okay. 1 Timothy 4 verse 12. 1 Timothy 4 verse 12. Bible ana khan toh morom para Bible khuli na, mon di puri thakibi, yate moi sob manu karne puri dibo. Let no one despise your youth, but set the believers an example in speech and conduct, in love, in faith, and in purity. May God bless us all through the reading and hearing of His word. To, aji moi kotha kuri na jabole la topic to, aro theme to, it is based on maturing faith, maturing faith. Itu la meaning to moi sob buji ase na, maturing faith mane. To moi detail para ekta meaning to nakoi jabo. Hoile moi as I go on sharing, apni khan buji jabo, maturing faith to ki koi ase koina de. To bhal para hunibi. Aro moi koina naja agete, I will ask some few questions. Charta question nishina moi hudibo de. First, is your speech full of love? Is your speech full of love? Number two, or your thoughts and actions full of purity? Your thoughts and actions full of purity. Number three, are you so mature in your faith that you are setting an example for others to follow? Last, or are you the exact opposite of this verse? Are you the exact opposite of this verse? Yate moi bhal para explain kuri dibo de, moi la question to. Is your speech full of love? Koile ki ase koile to, apni la kotha, na moi khan la kotha, moi la speech, our words that we use. Itu to full of love hoina nohoi ase de. Full of love, na morom para bishi, na moi khan la kotha te morom thaka na, itu para bishi ase na nai? Ena hudi ase de, first question de. Aru second question de, or your thoughts and actions full of purity. Itu tu ki ase koile to, moi khan la thoughts, moi khan la dimag te moi khan la thoughts na, moi khan la thinking. Our thoughts and our actions, itu tu full of purity ase na nai koi ase de, sapha ase na nai, Isor para khushi pa nishina ase na nai, ena koi ase de. Our third question de, are you so mature in your faith that you are setting an example for others to follow? Itu ki ase koile to, moi khan to faith koishe koile ki ase, moi khan la belief, moi khan la biswas na, moi khan la belief kura Isor ke na. Itu to, are we so mature enough that manu khan para, others na, manu khan para moi khan ke ekta good example nishina sabole na, moi khan ke look up kurina sabole. Aya, etu manu tu Isor ke iman mane na, Isor ke iman believe kore, iman bhal manu ase koina sabole karne moi khan to mature ase na nai, faith te mature ase na nai, ase de. Na, itu 1 Timothy 4 verse 12 te koa nishina, let no one despise your youth, but set the believers an example in speech and conduct, in love, in faith, in purity. Itu para moi khan completely opposite ase niki? Koa ase de. Itu verse nishina nohoi na, moi khan toh completely opposite ase niki? Ena hudi ase de. To moi khan sob bi etu ke reflect kura time te, etu charta question te moi khan meditate kura time te, aru bi moi koi jabo. Maybe sometimes we feel a little stagnant in our faith, that we are not going anywhere. God may feel distant to you, or Christianity may seem boring and meaningless at times. So how do we get out of it and become more mature in our faith. Yate koa tu ki ase koile toh, sometimes na, moi khan kiman pray kuri thakile na, Isor te moi kiman pray kuri thakile bi, kiman church jai thakile bi, manu khan ase, moi khan bi na as a human, moi khan biya din bi face kure, aro bhal din bi face kure na. To, ketiaba toh ena sochi de, moi khan kiman pray kuri thakile bi, moi khan kiman church jai thakile bi na, ketiaba toh Isor te bishi dur feel kure bishi. Like, Isor toh moi khan la prayer answer nokura nishina na. Tai para moi khan ke morom nokura nishina. Aro tai toh moi khan ke ignore kura nishina. Ena feel kura time te na moi khan ke. Aro bi, moi khan laga religion, moi khan la religion ki ase? Moi khan sob jani ase na. Moi khan toh Christian manu khan ase toh. To ketiaba toh moi khan la religion, Christianity bi ketiaba toh bishi boring nishina lagi jai bishi. Bishi meaningless nishina ekta na, etu nishina lagi jai bishi de. Hoile bi, etu khan toh biya ase na. Moi etia koina khotom hua khan toh biya ase na. To etu khan toh, how do we get out of it? How do we get rid of it? Na, etu scenario pra, the particular scenario pra, moi khan kinika bahar te olabo? How do we overcome it to grow mature in our faith? Moi khan la faith te moi khan mature hobole karne toh, kinika etu pra overcome kuribole lage? Ena ase de. To, first sub point is, do more than just go to church to have a mature faith. Do more than just go to church to have a mature faith. Etu ki ase? Moi khan church ekla jate na, sorry, moi khan church ekla jate, nohoile prayer ekla kura te moi khan enough ase. Moi khan, we have grown mature in our faith. Etu nohoi de. Hoi, etu bi bhal ase de. Church ja bi bhal ase na, prayer kura bi bhal ase, etu bi bhal ase de. Hoile bi, etu pra bi bishi additional ways. There are so many additional ways that we can do. We have to be extraordinary for God. Na, Isor karne extraordinary hobo lage de moi khan. Because our God deserves that. Moi khan Isor ke deserve kore de. Etu karne na, moi khan kina extraordinary hobo lage? Moi khan ki kuribo lage? Besides only going to church and only worshiping to God. Additional ways aru ki ase koa tu, there's three bullet points. The first point is, we need to spend time with God every day. We need to spend time with God every day. Hodai moi khan Isor logot time spend kuribo lage na ase de. We just can't go to church once, twice a week and think our relationship will grow more deeper. We need to spend time with God every day, reading His Word written on the Bible, talking to God through prayer, confessing Him our sins and thanking Him for what is done in our life, and sharing our needs to Him. Etu ase de, every day, moi khan Isor logot time spend kuribo lage. Once or twice church jai ekla sufficient nohoi de moi khan karne. Hoile bi, moi khan ki kuribo lage koile tu na, moi khan Bible, etu Bible na, moi khan sob etu carry kuri na ase na, etu Bible. Moi khan, moi ekta example kobo. Moi khan Kongan te, nohoile Wakching te, nohoile Wanching te na, moi khan kina Christianity ashi na, kun pra Christianity anishi na, ena. Moi khan by birth na, moi khan janam pa sat sat moi khan, oh, Christianity Kongan te ena aishe, etu manu pra ena anishe. Ena toh moi khan jani na toh janam napai na. Moi khan janam pa toh moi khan ekko najani na dangor hoi. Hoile bi moi khan ke moi khan la parents khan pra na, anio ba na ne, anio, moi khan la obi moi khan pra na, moi khan takhan pra koi toh moi khan ke na, Christianity toh ena aishe de, moi khan ke etu manu pra anishe de, ena koa time te moi khan jani toh na, moi khan janam pa na koa toh najani toh, etu nishina, but church ekla ja nohoi, aro prayer ekla kura pra nohoi. Hoile bi Bible purile he Isor la kotha moi khan janibo de. Bible purile he moi khan Isor ke bujibo de. Bible he Isor la biography nishina ase. Na, moi khan Bible napura tak toh moi khan ekko bujibole naparibo, ekko najanibo. Aro secondly, prayer te time spend kuribole lage. Prayer te na, prayer te kina time spend kuribo lage. Aro prayer pra moi khan prayer pra napara la ekko nai, moi khan sob jani ase na. Moi khan prayer moi khan Isor logot communicate kuri ase. Isor logot interact kuri ase. Moi khan la dukh share kuri ase Isor ke. Moi khan khushi pa time te moi khan Isor ke share kuri ase. Prayer is very important. Hodai moi khan prayer kuribole lage. Pray kuribole lage. Thirdly, moi khan pra moi khan la sin confess kuribole lage. Christian, moikhan sob bi sinner ase. Not only as a Christian, but sob na, manu khan sob etu dunia te manu khan kiman jon ase na, moikhan sob bi sinner ase de. Moikhan kun bi safa nai na. Moikhan la sin karne Isor mora la ase. Moikhan sob bi jane na etu na. Moikhan etia kile zinda ase? Isor para tai la life dishe toh moikhan la sin karne. Etu karne moikhan zinda ase. To, at least, moikhan la God te deserve kore that we should confess our sin to Him. Moikhan la sin moikhan confess kuribo lage de Isor te. Secondly, second subheading, second subheading. Spending time with mentors. Spending time with mentors. By mentors, I mean dangor manu khan, na, dangor manu khan, moikhan la didi khan, dada khan, ama khan, baba khan, ubi, ubu, uncle, auntie, sob na pastors khan bi include kuri na, mentors khan, moikhan mentors khan logote time spend kuribo lage koishe. Moikhan takhan logote time spend kurile he na, moikhan takhan la advice kurile he, we will be able to grow mature in our faith. Ketiaba toh moikhan ena feel kore na, manu ase moikhan na, ketiaba ena feel kore toh, moi la didi para toh moi ke bishi gali dia nishina, na moi ke bishi attack kura nishina, moi la teacher para toh moi ke bishi gali dia nishina, moi la pastor para toh moi ke bishi koa nishina, ena moikhan ketiaba toh nijor ke question kore toh na, apni khan bi etu time te kuri dibo la. Hoile bi, moikhan ini elders khan para dangor manu khan para moikhan ke ki ki koa toh, moikhan ke advice dia toh, etu toh moikhan negative way te moikhan nabhabi na. Hoile bi etu positive way te moikhan ketia bhabi jabo na, etu para moikhan la life te bishi impact kuribo de. Because moikhan la dangor manu khan na, moikhan la didi khan, dada khan, ama khan, baba khan, tai khan toh moikhan la bhal karne bhabi toh, moikhan ke care kura karne tai khan moikhan ke advice de toh, tai khan moikhan karne care kura karne tai khan encourage kuri toh na moikhan ke. Etu karne negative way te bhaba la te na, positive way te bhabi na, etu kinia hoina moikhan la life te apply kuribo, etu moikhan sob ke etu janibo lage de. And lastly, spending time doing ministry. Spending time doing ministry. Ministry tu ki ase? Theology pura manu khan para ministry tu kuribo lage, etu nohoi de. Theologian khan ekla karne nohoi. Isor tu moikhan sob karne morishe toh, theologian khan ekla karne mora nohoi na. For example, moikhan sob ke sabi. Isor para moikhan ke morom kore toh na. Etu karne khali theologian khan ekla para church aru ministry koishe koile tu na, church ministry ekla etu khan ke koa nohoi de. There are so many ministry that we can do na. Main thing is serving somebody, to serve someone. Ministry tu etu ase de, moikhan manu ke serve kura etu ase. For example, nang la 50 rupees moikhan ke, for example na, hayo koi bacha ekta ke toh 1 toka bi nai na, 1 toka bi nai de, tai la poisa na. To nang la mo pa toh 50 rupees a sob dibi pa nohoi de, nang se pa toh ibo chicha hayo koi 25 rupees nang la ang yange, 25 rupees na, equal treatment na, 25 rupees a nang se pa de pa toh cha. Nahole toh alag manu ke dibi na. Na, etu ke koi ase, service to others. Etu he moikhan la Isor para khushi pai. Etu kuribi koi ase. Secondly, apni toh every year, every month kapra notun notun kine na. Hoile bi kunba toh kapra ekta bi nai toh lagabole. Na, naked para he thake toh rasta te, street te. Etu khan ke dikha toh apni la morom lage na nalage? Biya feel kore na nakore? Aru at the same time grateful feel kore na nakore? Isor para eman morom kura para moi toh aji eman bhal kapra lagai na ase, hoile bi tai ke sai na eman morom na, ena feel kore na nakore? To apni ke thaka kapra toh notun notun dibi koa nohoi de, hoile bi at least na, at least apni para nalaga la kapra, etu kapra toh kapra nathaka manu khan ke dibole paribo toh. Isor para bless kuribo toh, moikhan enia laga kurishe koile toh. Thirdly, moikhan para, moikhan la faith, sharing your faith with your friends. Moikhan para Isor ke kinia encounter kurishe na, moikhan la testimonies. Isor toh kiman bhal ase, etu moikhan la sathi khan ke, moikhan la friends khan ke share kuribole lage de, so that tai khan bi apni nishina, moikhan nishina, tai khan bi share kuribole paribo na, Isor la goodness toh janibole paribo. Moikhan sob ke etu kuribole try kuribo de. Aji moikhan la youth pastor para koa nishina, thank you so much for the beautiful sermon. Moikhan sob bi bless hoishe. Aji youth pastor para koa nishina, moikhan devotional service toh kun naishe church te? khan. Sob manu bi huni thakibo na message tai para koishe. Khali good listener ekla nohobo lage de moikhan. Hoile bi etu tu moikhan la action te moikhan apply kuribole lage. Etu koishe na aji morning to. Aji bi moi la message tu etu ase. Service to others. Matlab tu ki ase? Isor la kotha tu hunai nohunibi, hoile bi action para kuribi, action te apply kuribi to. Etu Isor para khushi pai de. Aji moi la sermon, etu three sub points. Whatever I've shared with you all, do more than just go to church to have a mature faith. Etu la under te tinta sub point koishe moi. We need to spend time with God every day. Secondly, spending time with mentors. And lastly, spending time doing ministry. I hope etu tinta sub point apni khan bujishe koina, apni khan meditate kuri ase koina moi na believe kuri ase. If possible, apni khan na, apni la daily life te etu tinta te apply kuribole try kuribi de. Ena hoile toh, moikhan proudly khara kurina kobole paribo that moikhan toh faith te mature hoishe de, moikhan faith te grow hoishe de, koina moikhan kobole paribo. Etu karne moi la request ekta toh, ami khan sob moi para lead kurina, moikhan sob bi etu tinta, three sub points that I've just shared with you all, etu khan sob bi moikhan la daily life te moikhan apply kurina jabo de, koina etu message share kuri ase. Moi koina ja time te apni khan ke napohcha hoile toh apni khan khushi napa la na, etu koina thakishe koile, please forgive me and may God bless us all. Thank you.